नमस्ते वेलकम टु इजी इंग्लिश नेपाली आज हामी सिक्नेछौँ ए बाट सुरु हुने 100 इंग्लिश वर्ड्स नेपाली मिनिङ सहित लेट्स गेट स्टार्टेड एक्सेप्ट स्वीकार गर्नु एक्सेप्ट अचिभ हासिल गर्नु अचिभ एक्ट काम गर्नु अथवा अभिनय गर्नु एक्ट एड थप्नु एड admire प्रशंसा गर्नु admire admit स्वीकार गर्नु admit adopt अपनाउनु adopt advise सल्लाह दिनु advise agree सहमत हुनु agree allow अनुमति दिनु allow announce घोषणा गर्नु announce answer जवाफ दिनु answer apologize माफी माग्नु apologize appear देखा पर्नु appear apply आवेदन दिनु apply appreciate कदर गर्नु appreciate approve स्वीकृत गर्नु approve argue बहस गर्नु argue orange मिलाउनु orange arrive पुग्नु अथवा आइपुग्नु arrive ask सोध्नु ask assist सहयोग गर्नु वा मद्दत गर्नु assist assume मान्नु assume attack आक्रमण गर्नु attack attempt प्रयास गर्नु attempt attend सहभागी हुनु attend attract आकर्षित गर्नु attract avoid टार्नु avoid awake जाग्नु awake award पुरस्कार award adjust मिलाउनु adjust advantage फाइदा advantage adventure साहसिक काम adventure advice सल्लाह advice affect असर गर्नु affect after पछि after again फेरि again against विरुद्ध against age उमेर age ago अघि अथवा पहिले ago ahead अगाडि ahead air हावा air airport विमानस्थल airport alarm चेतावनी अथवा घण्टी alarm alive जीवित alive all सबै all alone एक्लै alone along सँगै along already पहिले नै already also
पनि, also, always, सधैँ, always, amazing, अद्भुत, amazing, amount, रकम, amount, angry, रिसाएको, angry, animal, जनावर, animal, another, अर्को, another, any, कुनै, any, anyone, कोही पनि, anyone, anything, जे पनि, anything, apart, अलग, apart, apartment, flat, apartment, apple, स्याउ, apple, anywhere, जहाँ पनि, anywhere, area, क्षेत्र, area, आम, पाखुरा, आम, army, सेना, army, around, वरिपरि, around, art, कला, art, article, लेख, article, artist, कलाकार, artist, as, जस्तै, as, at, मा, at, athlete, खेलाडी, athlete, attention, ध्यान, attention, attractive, आकर्षक, attractive, audience, दर्शक, audience, author, लेखक, author, available, उपलब्ध, available, average, औसत, average, await, पर्खनु, await, away, टाढा, away, awesome, शानदार, awesome, awful, नराम्रो अथवा भयानक, awful, aware, सचेत, aware, ability, क्षमता, ability, able, सक्षम, able, above, माथि, above, abroad, विदेश, abroad, absolute, पूर्ण, absolute, accident, दुर्घटना, accident, account, खाता, account, accurate, सही, accurate, across, पारी, across, actively, सक्रिय रूपमा, actively, activity, गतिविधि, activity, actor, अभिनेता, actor, actress, अभिनेत्री, actress, actual, वास्तविक, actual, actually, वास्तवमा, actually, address, ठेगाना, address. Thank you for watching. आज हामीले A बाट सुरु हुने 100 वटा इंग्लिश वर्ड्स सिक्यौं। अब अर्को भिडियोमा B बाट सुरु हुने वर्ड्स लिएर आउने छु। यदि तपाईलाई यो भिडियो हेल्पफुल लाग्यो भने इजी इंग्लिश नेपाली युट्युब च्यानललाई सब्स्क्राइब गर्न नबिर्सनुहोस्। नमस्ते।